Czy istnieje najlepsza aktywność fizyczna dla osób z ADHD? I czy tą aktywnością fizyczną można w pewien sposób uleczyć objawy ADHD? Cześć, jestem Wojciech i na co dzień pracuję z kobietami z ADHD, które zmagają się ze swoją relacją z jedzeniem, czyli emocjonalnym jedzeniem, napadami, objadania, czy po prostu trudnościami z odchudzaniem przez lata. I może zacznijmy od tego, czy w ogóle ta aktywność fizyczna u osób z ADHD ma jakikolwiek sens, czy ona przynosi jakieś korzyści, czy to jest tak fajnie by było. No i okazuje się, że ta aktywność fizyczna jest bardzo istotna dla osób z ADHD. Bo po pierwsze może ona poprawiać koncentrację i funkcje wykonawcze, co oznacza, że po prostu lepiej się będziesz koncentrowała w pracy, czy mniej rozpraszała, ale również łatwiej będzie Ci zaczynać następne zadania i prawdopodobnie mniej albo rzadziej będziesz wpadała po prostu w paraliż wykonawczy. Co też ważne, potrafi w pewien sposób zmieniać te nasze zachowania behawioralne, czyli po prostu zmniejszać prokrastynację, tak jak u dorosłych, czy poprawiać nawet wyniki w szkole, tak jak u dzieci. I co bardzo, bardzo istotne, poprawia tą samoregulację, jeśli chodzi o emocje, czy przebodźcowanie, bo może to być już ta forma regulacji na co dzień. Dodatkowo może obniżyć lęk i wpływać pozytywnie, jeśli chodzi o obniżenie prawdopodobieństwa depresji. A te dwa czynniki są bardzo istotne, jeśli chodzi właśnie też o ADHD, no bo bardzo często u osób z ADHD po prostu te dwie rzeczy też występują, czyli ta depresja i zaburzenia lękowe, więc tutaj też to może po prostu wpłynąć na jakość i poprawę tego życia. No i oczywiście sen. To jest coś, na co ta aktywność fizyczna będzie działała, a tutaj mamy te problemy, jeśli chodzi o sen i jakość tego snu osób z ADHD. Tutaj też odsyłam dalej do filmu a propos tego snu, jak go poprawić, jak na niego wpłynąć też w inny sposób, żeby ta jakość była lepsza, no bo te zaburzenia snu po prostu osób z ADHD bardzo często występują. No i taki ostatni element, jeśli chodzi o aktywność fizyczną, no to będzie to, że jeśli chodzi o aspekty zdrowotne, to ona będzie lepsza niż na przykład poprawa jakości jedzenia. I teraz oczywiście nie namawiam Cię, żebyś jadła źle, tylko w momencie, kiedy zestawimy samą w sobie dietę czy lepszą jakość jedzenia, a aktywność fizyczną, to te większe benefity zdrowotne da po prostu aktywność fizyczna. Więc no to też jest jakiś dodatkowy element, że jeśli mamy pewnego rodzaju problemy z jedzeniem, a to bardzo często występuje, to ta aktywność fizyczna może nam też pomagać w kontekście tej jakości zdrowotnej naszego życia, funkcjonowania i poprawy naszego po prostu zdrowia. I jeszcze taki element, dlaczego ta aktywność fizyczna w ogóle tak dobrze będzie działać w kontekście ADHD, to, że aktywność fizyczna wpływa na lepsze ukrwienie mózgu. To jest jedna rzecz, która jest bardzo istotna w kontekście ADHD. A drugą bardzo istotną rzeczą jest plastyczność neuronalna, która też ulega poprawie, co prowadzi do lepszej uwagi i poprawy koncentracji. I jaką aktywność fizyczną powinna taka osoba z ADHD wybrać? I tutaj trochę dzielimy to na dwa segmenty, bo okazuje się, że takie dwie formy aktywności fizycznej będą najlepsze. Jedne, no to będą to po prostu ćwiczenia aerobowe o średniej lub wysokiej intensywności. Czyli tutaj jeśli chodzi o bieganie, pływanie czy jazda na rowerze. Tak, oczywiście też możemy rzucać jakieś inne rzeczy, ale no generalnie te ćwiczenia aerobowe. Tutaj też oczywiście możemy podciągnąć po prostu spacery i chodzenie, bo to też będzie jak najbardziej ok i dla wielu osób z ADHD gdzieś tam to też bardzo dobrze służy. Nie wychodzenie i zbieranie się na bieganie, tylko po prostu zwykłe spacery, bo to też będzie aktywność fizyczna. I to jest jeden segment. Drugim segmentem, no to będą takie ćwiczenia wieloskładnikowe, czyli takie, które wymagają od nas wielu różnych aspektów pracy, które łączą trening siłowy i motorykę. Czyli na przykład tai chi, gimnastyka. I jeśli chodzi o czas, to też jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę te zakresy poprawy aktywności fizycznej to nie jest coś, co my musimy bardzo dużo ćwiczyć, żeby już je uzyskać. Tak naprawdę ten czas 20-60 minut w tym oknie już będzie dawał pewnego rodzaju efekty, jeśli chodzi o ADHD. Oczywiście te troszeczkę dłuższe, powyżej godziny mogą dawać najlepsze efekty, ale to, że to już te 20 minut może wpłynąć na Ciebie, jeśli chodzi po prostu o poprawę koncentracji i funkcjonowanie, jest bardzo istotne, ale to, co ja też raczej zauważam, to, że nawet te 5-10 minut spaceru, tego, co pozwoli się wyregulować, no już wpływa pozytywnie na aspekt funkcjonowania, no bo jak my jesteśmy w stanie się lepiej wyregulować emocjonalnie, zmniejszyć przebodźcowanie, no to w sumie już lepiej funkcjonujemy i żyjemy. Więc według badań i takich założeń jest to 20 do 60 minut, jak już to pierwsze okno. Moim zdaniem jakakolwiek ta aktywność fizyczna, nawet 5-minutowa, już będzie miała pozytywny wpływ. To, co już bardziej dodam od siebie, to, że ten aspekt społeczny może być też bardzo istotny w kontekście aktywności fizycznej i ona może ułatwiać nam wychodzenie, funkcjonowanie z tą aktywnością fizyczną, zbieranie się do niej, no bo jeśli gdzieś tam mamy kogoś, z kim idziemy, to po prostu jest to łatwiejsze. To raz. Dwa, budowanie społeczności wokół tej aktywności fizycznej też może być dużo bardziej po prostu pomocne i łatwiejsze
do działania. Ale to, co najistotniejsze, to to, żebyś wybrała i szukała tej aktywności fizycznej, która jest dla Ciebie po prostu fajna, atrakcyjna i żebyś się do niej nie przywiązywała. Czyli to nie musi być regularnie na zasadzie tego, że Ty teraz idziesz na zumbę i co tydzień chodzisz na zumbę. My chcemy, żeby ta aktywność fizyczna jako aktywność fizyczna była regularnie. Ale czy to będzie dzisiaj zumba, za tydzień pływanie, a za 3 tygodnie taniec, nie ma dużego znaczenia. Ty możesz zmieniać i rotować tą aktywnością fizyczną. Nie musisz być najlepsza w tej aktywności fizycznej, którą sobie w aktualnym momencie wybierasz, tylko możesz to zmieniać w zależności od tego, jakie masz potrzeby, co czujesz, co się dzieje u Ciebie i co tak naprawdę chcesz robić. Bo najważniejsze, żeby trochę iść za tą dopaminą i ułatwiać sobie to wychodzenie i działanie i dawanie sobie tej przyjemności z aktywności fizycznej, a nie żeby to było coś, że muszę, bo chcę schudnąć, bo nie wiem, idziemy na siłkę, bo wszyscy tak robią. Dzięki bardzo za oglądanie. Odsyłam Cię też do kolejnych materiałów, czy związane z jedzeniem, czy po prostu życiem i funkcjonowaniem na co dzień. A jeśli Ty szukasz też wsparcia i pomocy z tym, bo zauważasz, że masz ten problem z jedzeniem, to koniecznie kliknij na dole link do bezpłatnej konsultacji. Zapisz się już teraz.